nonya amatemwa a KCSE abakagochaka rituko ria rero boigo nigo ria renga rituko rinene gochia ase baria bakunire no borema ekerobono ensengima yare kuinyira rituko rimanyekante buna International Disability Day ria chengerwa sechi county ao imeye county ya Kisii boigo moyogo juni go bakokorekana ekero kiribona bamenyiwe county ya Kisii kolenga numu director uteneta mangana yobo chenu anyaraga kuburia amenyia bugosokia abantu bali bale no borema ribanyare kwirikia konyoro obokonyi kurwase serikali omurikito Everine Osero niga twaregenero bocho rwa senjira yobwekerano. Omo director bwo Chenwe County ya Kisii Dr. Geoffrey Otomu nigara umuroberi oboko banyora abantu bamenyete no borema oyokorekana senyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral. Dr. Otomu nigabori abaria bonsi babwata abantu bamenyete no borema kubasyokia erio barikiwe asoko nyorobokonyi. Muyoko celebrate tukeli no ko sensitize abantu baito abagusi monsi esemore inga onye mubwate abantu batari kwenyara asenjira yobo ebirengerelyo asenjira yomubere babwate physical disability gosa asenjira yokoigwa gosa asenjira yokorora twabekire chi team choko bases aliese Kisii Teaching and Referral Hospital office ya vera aliese BDK kera Tuesday and Thursday na libako basest baigwe bibanda naliba kunyara ko access chi privileges chirichire extended ne serikali ya Kenya gochisa abantu bari batari kwenyara. Janet Makori oyoro mubwatani aseke ombekyo gonchoreria chimbwa gose rehabilitation ase county ya Kisii nigairero bokoreri bokorwewa ase balia mono bamenyete no borema ase rehabilitation ya baremavu gokonyoranga enga kinyinge gokonyora kara abana baiboibo babwato baremavu gose kero munta ikire katika tinjera onyoro baremavu gose wetera se accident wetera se chipigipigi ndobwate services chira se nyagetari chinyagitari chirebo force nonye nchirebo force chonse ang chinyagitari inye shiko ba rehabilitation services. Korengana na Kenneth Kombo Nyambega oyoro yomo bwabare bamenyete no borema niga kambu ya serikali ye county ya Kisii asateba na yakirege tambokero yoko banyora abamenyete no borema abantu baito barikiru, that is the observance of the 5% mbale in various office. That was through my championship na enden tu abwate a data card printer ntwa tuli bagana National Council otakorosi ebibande byabale no bolemo boigo ni gairera magani yabo yogosire byewa na boigo gokoro goisaransa ase chinchera gusaba kibesa asa abantu bunaba so tuale maybe a disability empowerment center eyego chako showcase talents for persons with disabilities so that equally to lete abatali baito bachakorora munangaki abalema baito bagenderete tobwaterane to interrogate abantu abono bagosaberera to barusi in streets bamanywe bakoru bairani wororo equally bakoleru an orientation or rehabilitation kind of course so that nabaraba add value in their lives. Chinga kechio Otomu ni gairera makongwariane n'abantu bamenyete no borema bagwetera na oteba wetera okorikiwani go barachikokonyeka asenchira ya bene asane nabo ya abantu gotababisa na kobachaya bariko nyara gwa afford basic services igo asayo tigatubwaterane asokoranga abantu ba Minto Bones babere mainstreamed na bakonyekire asenjire wenereta ase bali baito bakobisa abantu bamwabo engago semba bwato bole marugete ingitaire koirari bageri asokubatebi balete erinde barorekane ase chinyagitari cheito erinde banyoro bokonyu buli serikali yabekire oborema atari egetango iga abantu bamenyete no borema mbabwenerete koinyorwa na boigogosirwa erio kwegendereria ase amagimabo ngoripotere getaseni Kyandizi TV erietariane Everine Osero.